Къуаджэу Улапэ къыщыхъугъэу щапӏугъэ цӏыф гъэшӏуагъэу Албэрт Аминэт ищыӏэныгъэ культурэм рипхи, Улапэ дэт культурэм и Унэ ипащэу илъэсыбэхэм ӏоф щишӏагъ. Гъэпсэфыгъо уахътэр къэси зэтӏысыжьым, гупшысэхэм ягъэпсын дэлажьэу ригъэжьагъ. Ижъырэ лъэхъаным адыгэхэм ящыӏэкӏэ-псэукӏэ зыфэдагъэр, тарихъ гъогоу къыкӏугъэр, унэгу къыкӏэзгъэуцорэ пкъыгъохэр зыщызэхиугъоегъэ унэе музей ищагу къыщызэӏуихыгъ. Лъэпкъым ишӏэжь зыхэозгъашӏэрэ жъы дэдэ зыныбжь пкъыгъуабэхэр зычӏэлъ музеир зылажьэрэр илъэс тӏокӏым ехъугъ. Мыбы чӏэлъыр зэужэри ижъкӏэ тятэжъхэм, тянэжъхэм ягъэфедахэра. Адыгэ гущэри къэзгъэлъэгъуэну сыхуей, зэрыхэпхар, мыхьэнэшхуэ зэриӏэр. Мыпхуэдэр иджырей дунейм парми игъэфедэжкъым, ауэ мыпхуэдэхэр ягъэфедэт. Сабий цӏыкӏур кущэм гъущэу зэрыхэлъыным пае, ахэри мыхьэнэ иӏэу къагушыпст адыгэхэм. Иджыри школым сычӏэст, седьмой классым сису, Аслан Мухтарович историемкӏэ диригъаджэу Алыхьым рахьмэт лъапӏэр кърит, дунейм ехыжа. Абым задание къыдита. Фи жэмыхьэт анахь жьыу тесхэм фяупчӏи, Улапэ и хъищэ зыцӏыху, яцӏыхухэр, дэсахэр, щыпсэуахэр, зэрыпсэухэтэр къыжавгъаӏэ жери задание къыщыдитым, тетрадь псо стхат, къехъу даже. Нэтӏау Даут ди хьэблэ я нэхьыжьу тести, абы дей сыкӏуэри жесӏа. Дадэ, Мыпхуэдэу школым задание къыдата. Ди жылэ къызтекӏа хъуар къызэрежьар, и хъыбар, дэсахэр къысхуэпӏуэтэн плъэкӏынэ щыжысӏэм, джа лӏыжьышхуэм и ӏуэху зэужыр игъэӏылъри, махуищ плӏыкӏэ сыкӏуэурэ къысхуиӏуатэурэ стхыурэ къысхуиӏуатэурэ стхыурэ жылэм и хъищэ къысхуиӏуэта. Иджы абдей къыщежьа ди жылэ То бей, ди жылэ то цӏыху зэмылъэпкъэгъу куэд дэс. Ди жылэ здэщысар нэпэмыкӏ Лабэ ӏуфэ ӏуса, мыдыкӏэ къэкуэшыжа, пелуанхэр, къарушхуэ зыхэлъхэр дэса, шыр дэгъуэу зыгъэӏурыщӏэхэр дэсахэ. Ахэм я хъыбархэр къызжиӏа, джы абы сригъэгушыпса. Джы абдей къыщежьа си музейри, си жылэ и хъищэ сыпылъынри, сӏуэтэнри си кӏасэу джы абдей къыщежьа. Аминэт ыугъоирэ пкъыгъохэм япчъагъэ хэхъо зэпыт. Ижъырэ пкъыгъохэр зычӏэлъхэр унитӏу хъущтыгъэмэ, джы унищ мэхъу. Къоджэдэсхэм янэжъ-ятэжъ пӏашъэхэм яегъэ пкъыгъохэр, хьап-щыпхэр амыгъэкӏодхэу, осэ ин зэряӏэр къагурыӏозэ, музеим къыратыжьыгъэх. Аминэт лъэшэу ахэм афэраз. Мыбы чӏэлъхэм ящыщу анахь уасэ зыхуэсщӏу сиӏэр бэ чӏэлъыр, ауэ мыдэ мы ӏэкӏэ ящӏа дыщэидэ зыхужаӏэр ипэм ягъэфедэт пщащэр ӏэщӏагъэ иӏэн хуейуэ ялъытэт. Унагъуэ ихьэми ӏэщӏагъэ иӏэмэ, и ӏэщӏагъэ игъэфедэну бзылъхугъэр абы хуагъасэт ипэм. Арати, мыпхуэдэ пыӏэхэр, бгъэм радэхэр, джы апхуэдэхэр ящӏ. Мыр зыщӏар Дыщэкӏхэ ящыщ, илъэсищэрэ щырэ игъэщӏа. Мо тхылъри абы ейуэ къызатыжа, мыхэри абы и ӏэщӏагъэу къызатыжа. Нэхъри згъэлъапӏэр цӏыхурэ Къычӏахьэхэми ягъэщӏагъуэр улапабзэкӏэ тетха зэужэми. Арджэн, цыпх, хъэцкуэкӏ, матэ, пхъэпх, тхъууалъэ, ар зэпстори улапабзэкӏэ тха. Джар яфӏэгъэщӏэгъуэн, литературнэм зэремыхьшыр сразу къагуроӏуэ. Тарихъыр, ижъырэ пкъыгъохэр зышӏогъэшӏэгъонэу Албэрд Аминэт къыфакӏохэрэм япчъагъэ хэхъо зэпыт. Тиреспубликэ ит къуаджэхэм къарыкӏыгъэхэм анэмыкӏэу, ӏэкӏыб къэралхэм къарыкӏырэ хьакӏэхэри Аминэт имузей къеблагъэх. Пкъыгъо пэпчъ апылъ къэбар хьалэмэтхэр игуапэу ахэмэ къафеӏуатэ, нэпэеплъ сурэтхэри тырахы. Куэд къокӏуэ. Мис дыгъуасэ щыпкъэ Тыркум щыщу зы кӏалэ адыгэм ягъэфедэхэтэр чӏэлъу зэрыуиӏэр зэхэсхати сыкъэкӏуа жери, чӏэлъыр зэужэри фӏэгъэщӏэгъуэна, зэпстоми къакӏэупчӏа. Цӏыхухэм ягъэфедэ, куэд къакӏуэр. Мис Союз женщинэми сыхэт, абы райониплӏым къарыкӏри къысхуэкӏуат я район тхьэмадэхэр. Хасэм и тхьэмадэхэр я замхэр я гъусэу музейм къакӏуэхэри еплъах. Ахэми яфӏэгъэщӏэгъуэна. Ащту сыт хуэдэ хьэкӏэ цӏыкӏу гуэрэ жылэм къыдыхьами, яцӏыхури си музей къокӏуэхэ. Си гуапэ, срогушхуэ. Сызэрыгушхуэр а музейр зэрагъэфедэм срогушхуэ. Бэмышӏэу шӏэныгъэлэжьхэу къалэу Москва къикӏыгъэхэу къуаджэу Джамбэчые къыщыуцугъэхэу Кӏэмгуе диалектыр зышӏогъэшӏэгъонэу, нахь куоу зэзгъашӏэхэу дэлажьэхэрэр мы музеим ихьакӏагъэх. Ащ фэдэ цӏыф еджэгъэшхохэр Аминэт ыдэжь къызэрыкӏохэрэм лъэшэу арэгушхо. Апхуэдизу щӏэныгъэшхуэ зиӏэхэр Москва нэгъунэ къикӏахэр яфӏэгъэщӏэгъуэну си музей къыщыкӏуэм сригушхуа. Нэхъ яфӏэгъэщӏэгъуэнар зэкӏэми улапабзэкӏэ ятетха цӏэуэ яӏэр. Джар зэрызэтекӏыр, кӏэмыгуеибзэм зэрытекӏыр, джар яфӏэгъэщӏэгъуэна. Кхъуэшыну чӏэтхэр, ӏэмэпсыму чӏэтхэр, итӏанэ хьэкъущыкъуу чӏэтхэр, зэкӏэри яфӏэгъэщӏэгъуэну еплъахэр, зэпстори къызагъэӏуэта. Сэ къэзгъэщӏагъэм илъэс пщӏыкӏуплӏым ситу Улапэ сыкъыдыхьагъ. Сыздэсыр илъэс шъэныкъорэ тӏурэ хъугъэ. Джай щегъэжьагъэу сэ Аминэт сэшӏэ. Сыбгъэ кӏэтыгъ ихъяри, ищэри. Сыбгъэ кӏэтэу къысэмыупчӏэжьэу, бэрэ упчӏэжьыгъо къысфэхъоуи хъугъэ. Тхьаегъэпсэу есэӏо, ӏуш, цӏыфышӏу. А музейр къызэӏуихынэу зырегъажьэм, мы дунейм ай шӏомыбылымыжьыгъэ щыӏэп. Зэкӏэри шӏодэгъу, зэкӏэри шӏодах, бэшӏагъэу ригъэжьагъ. Мы дунэешхом бзылъфыгъэ хасэм иӏэшъхьэтет зыхъугъэм щегъэжьагъэу тыздимыщаи, тимыгъэлъэгъуи, усинахьыжъ ыӏозэ сыримыгъэшӏыгъэм зэи ауж сыкъыригъэнагъэп, сӏапэ ыӏыгъэу сыкъырищэкӏыгъ. Тхьаегъэпсэу есэӏо, уасэ къытфешӏы. Чылэри шӏу елъэгъу, адыгэ лъэпкъым икӏасэу ахэт. Алыбэрд Аминэт къыздэхъухьагъэу ыкӏи зыщыпсэурэ икъуаджэ Улапэ ицӏыкӏугъо зыщыкӏогъэ иӏахьылхэр, иныбджэгъухэр зыдэс чӏыпӏэ гупсэм ыгукӏэ ренэу пэблагъ. Аминэт сыд фэдэ бгъукӏэ зыфэмыгъэзагъэми, сэнаущыгъэ ин къыхэфэ. Цӏыфым изытетрэ чӏыопсым идэхагъэрэ зэфыщытыкӏэ зафэм, ныдэлъфыбзэм, адыгагъэр зыхэозгъашӏэрэ усабэхэри Аминэт икъэлэмыпэ къычӏэкӏыгъэх. Ныдэлъфыбзэр къызэтенэнми мэхьанэ ин реты. Уянэ къыбдилъхуа бзэр умыщӏэн илъэкӏынэкъым. Урысыбзэм техьахэ, урысыбзэ телевизорым игъэкӏуэда, телефоным игъэкӏуэда жаӏэ щхьэкӏэ. Пэ ар гуэрым игъэкӏуэдакъым. Уи сабий, уи бгъэ кӏэлъ уи сабий уэ уи бзэ щыдэгущыӏэкӏэ, уи бзэр иштэнэ. Ди бзэ щыкӏуэдкӏэ ди лъэпкъри кӏуэдынэ. Абы нэхъ тхьэмыщкӏагъуэ щыӏэкъым. Абы ӏей дыдэу сегъэгумэкӏ. Арахи, сялъэӏу, мо мыдей хьэблэм нысэкӏэ цӏыкӏуу тес, мо мыдей хьэблэм сабий цӏыкӏуу гущыӏэхэм. Зэкӏэми сялъэӏу, адыгабзэр ящымыгъупшэну, адыгабзэм иригущыӏэнухэу. Сигу къихьам ехьэлӏауэ, си щхьэ къихьам ехьэлӏауэ усэхэри соупс. Гъэбэв уэшх, жылэм и мэ ӏэфӏ, пшъэшъэгъу, адыгагъэ, ныдэлъфыбзэ. Вот джахэр темэу яӏэхэу усэхэр сиӏэх. Ди жылэ дахэ, ди жылэ дэгъуэ, щысэ зытепхын куэд дыдэ дэс. Алыхьым ди жылэ Алыхьталэм и нур къытепсэу, я мурадхэр къадэхъуу, ди ныбжьыкӏэу дэсхэр дащыгугъын тлъэкӏыу, ди нэхьыжьу дэсхэр куэдрэ къытщхьэщыту, упчӏэжьэгъу тщӏыхуу, дырякӏасэу, дырягуапэу куэдрэ къытщхьэщигъэтхэ, ди ныбжьыкӏэхэри, къашэнэхэри дэзагъэху, дэбэгъухьу, Тхьэм ди жылэ псэукӏэ дахэ кърит, дуней мамыр Тхьэм къыдит. Садикми дызэдычӏэхьа, школми дызэдычӏэхьа, десять классри къызэдэдуха. Зэпшъэшъэгъуру егъащӏэм дыкъырокӏуэ. Щхьэж и къэбарри дощӏэ, щхьэж и унагъуи дощӏэ, щхьэж хэлъ шэнри дощӏэ. Аминэт хэмыту ди ӏуэху зыпари хъукъым дэ. Аминэт жиӏэр дэркӏэ дахэ, зэкӏэри дэгъуэ. Саехэр зыщӏу Сташ Юрэ ди, иджы абы дыкӏуэри, иджы абы икӏи къыдигъэлъэгъуа, икӏи къыджиӏа, дища, музейр зэрыщыту дигъэлъэгъуа. А Сташми концерти къыхуэтта. Дэ а зы пкъыгъуэракъым икӏи дыуэрэдыӏуэ икӏи дыпшынауэхэри ди гъусэ, ахэри ди гъусэу даже яфӏэгъэщӏэгъуэну апхуэдэу музейм дыкъыщӏэкӏыжа. Аминэт усэхэри етхыр. Адыгагъэр тщымыгъупшэу гъащӏэу тиӏэм тыхэтын, адыгагъэм лъапсэу иӏэр тисабыймэ ядгъэшӏэн, тати нани дгъэрэзэн, ным къытаӏорэ фэтшӏэн, тым иӏуагъэр дгъэцэкӏэн, адыгагъэ тэ зетхьан. Алыбэрд Аминэт лъэпкъым, бзэм къыткӏэхъухьэрэ лӏэужхэм япӏун икъоджэгъухэм афэгуӏэрэмэ ащыщ. Илъэс пчъагъэ хъугъэу Улэпэ Ны Хасэм итхьаматэу ӏоф ешӏэ. Щыӏэныгъэм къыздихьырэ ӏофыгъо зэфэшъхьафхэм дахэу зэрадэлэжьэщтым, зыгъэгумэкӏырэ ӏофыгъоу къэуцухэрэм ядэгъэзыжьын чанэу дэлажьэ. Ныр зэпстэуми егъэгумэкӏ. Ны хасэр икӏи апхуэдэ къабзэ. Дахэу узэрыпсэуныр, уи бзэ зэрымыкӏуэдыныр, уи шэн-хабзэ зэрыпӏыгъыныр, уадыгэми, дэ Адыгейм ермэлы ис, урысы ис, ды лъэпкъышхуэ дис, дэ лъэпкъ зырыз куэд. Джахэм ящыщ бзылъхугъэхэр зэкӏэри абы къокӏуалӏэ. Хэт дэгъуэу хэлъыр, хэт ӏэщӏагъэ дахэ зиӏэр къегъэлъагъуэ, хэт усэ дахэ итхрэ, хэт психолог дэгъуэхэр къокӏуэх, адыгэ бзылъхугъэ цӏыкӏухэр яхэт. Бырсыр унагъуэм илъмэ, изгъэкӏын зылъэкӏынэ лекциехэм къахуоджэхэ. Арахи, Союз женщиным хэт бзылъхугъэхэм мыхьэнэшхуэ язот, ӏуэхушхуэ ящӏэ, я лъэпкъ, я хабзэ, я щыӏэныгъэ. Джы абы долажьэхэ. Мы зауэр екӏуэкӏым абыми ӏэпыӏэгъу яхуохъу. Мыхьэнэшхуэ иӏэ Ны Хасэм. Дэ ди жылэкӏэ пщтэмэ, ди жылэкӏи жылэм щыхъу псоми дегъэгумэкӏ. Жылэр дэхэну дыхуей. Жылэм ӏэщӏагъэ зиӏэ дахэу дэсхэр къэдгъэлъэгъуэну дыхуей. Бжьыхьэщхьэ зэхыхьэхэр дощӏ. Ди пщащэ цӏыкӏухэм адыгагъэ шэн-хабзэ дахэр зэрахьэну дыхуей. Ди кӏэлэ цӏыкӏухэр джы апхуэдэу лӏы щыпкъэ хъуну, лӏы бланэ хъунэмэ, мыхьэнэу иӏэр ягурыдогъаӏуэ, зэхыдощэхэ. Бо адыгэ, адыгэгъэ дахи зэрахьэ ди кӏэлэ цӏыкӏухэм. Мис сэ си закъуэу сис, кӏымахуэ хъуауэ зы кӏэлэ цӏыкӏу гуэрэ къыӏухьа си дей уэсым къыӏузимыгъэхуу си къалабжэ. Джы абы хьэнцэр ищтэри, уэсыр тэныкӏи хъурей, икӏи селъэӏуакъым. Цӏыхугъэкъэ ар, адыгагъэкъэ нэхъыжьым удеӏэныр. Джы апхуэдэ шэнхэр яхэлъ. Кӏуэдыжакъым ди адыгагъи, ди адыгэ хабзи, кӏуэдынэкъым зэи. Лъыбгъэкӏуэтэн хуей. Алыбэрд Аминэт сабыйхэр лъэшэу шӏу елъэгъу. Гъэпсэфыгъом тӏысыжьыгъэ нахь мышӏэми, культурэм и Унэ иӏофышӏэхэм зэпхыныгъэ адыриӏэу, сабыеу къекӏуалӏэхэрэм ӏоф адешӏэ. Зэхахьэу зэхащэхэрэм ренэу къырагъэблагъэ, ишӏуагъэ зэраригъэкӏыщтым ынаӏэ тырегъэты. Тэ культурэм иӏофышӏэхэм Аминэт шӏу дэдэ тэлъэгъу, тӏэ зэкӏэдзагъэу Аминэт ӏоф дэтэшӏэ. Чылэм фестиваль горэ щыредгъэкӏокӏытми, хьакӏэу къэкӏуагъэр дахэу тыпегъокӏыны тхьакӏэтми, Аминэт ӏэпыӏэгъошхо къытфэхъу, тхьаегъэпсэу етӏомэ тшӏоигъу. Аминэт сабыйхэм ягъэсэнкӏи ӏэпыӏэгъошхо къытфэхъу, сыда пӏомэ Аминэт Ны Хасэм ипащэу щыт. Ныбжьыкӏэ цӏыкӏоу чылэм нысэу дэсхэри зыгорэм фигъэсэны, зыгорэм гъэсэпэтхыдэ горэ ариӏонми ӏэпыӏэгъошхо къытфэхъу. Тэ культурэм театральный кружок тиӏ. Театральный кружокым илъэс къэс обряд горэ къэтэгъэлъагъо. Аминэт музееу ыугъоигъэм чӏэлъыр зэкӏэ ӏэпыӏэгъошхо къытфэхъу. Аминэт усэ дэхэ дэдэхэр етхых. Сэри непэ сыкъышъуфеджэмэ сшӏоигъуагъ усэ сэмэркъэу усэу Жъыгъо зыфиӏорэм. Ошӏэ-дэмышӏэу, семыжэгъахэу жъыгъор сибжэӏупэ къыӏухьагъ. Сынэгурыфӏу сыпегъокӏри, ӏаплӏэ хуабэу-хуабэу есщэкӏагъ. Къеблагъэ! Си джэгу пащхьэ къетӏысэх, рызыкъ ӏэфӏыр зэдэтшхын, псалъэ хуабэхэр жытӏэн. Сысакъыпэу псалъэр жыжьэу-жыжьэу къызогъажьэ. Щыпкъэу жыпӏэмэ, сыкъыуэжакъым. Сыхьэзыркъым. Дунейр ин. Дунеишхуэм зыщыплъыхь. Къыуожэу щыси къыхэкӏын. Хэӏущӏыӏу сомыщӏ. Сыкъыуолъэӏу. Илъэс тӏокӏ гуэркӏэ къызэжэж. Жьыгъуэр щабэу къызопсалъэ, Сыкъыуоплъри унэгуфӏэ. Пхъурылъху цӏыкӏухэр богъэгуфӏэ, Пхъурылъху цӏыкӏухэм уадэгуфӏэ. Рызыкъ лъапӏэр уи ӏэ илъ, Жабзэ дахэр уи бзэм ӏулъ. Гуапэ-гуапэу сыкӏуэжын, Уэ уи лъэӏуи згъэзэкӏэн. Зэрыхабзэу хьэкӏэ лъапӏэм сыдокӏуатэ, Чэубжэм нэскӏэ сэгъэкӏуатэ. Зэ, зэ, къэувыӏэ, сыкъопсынкӏэ. Уӏэнэкӏэ умыкӏуэж, узхэр зэкӏэ зыдэштэж. Гугъэ дэгъуэ къызэпта, жьыгъуэ дахэ сыгу рихьа. Гупшысэ ин хэлъу щыт. Жъыгъор зэрэмыӏейр, жъыгъо тхъагъор цӏыфым ари зэрищыкӏагъэр. Нэнэ Щатэ. Ары хьаблэм тес кӏэлэцӏыкӏухэр Аминэт гъэшӏуабзэу къызэреджэхэрэр. Ежьми исабый шъыпкъэхэу ахэр елъытэх. Дахэу адэгущыӏэ, гъэсэпэтхыдэхэр ареӏох. Джэгупӏэу ипчъэӏупэ афыӏуишӏыхьагъэм мафэ къэс мы сабый цӏыкӏухэр щыджэгунхэу къэкӏох. Нэнэ Щатэ фӏы долъагъу мыхуэдэ площадкэ дэ тхуищӏа. Дотхъэж, дыкъокӏуэ, доджэгуэ. Нэнэ Щатэ и площадкэ нэхъ дэгъуэ зэкӏэмкӏэ. Зыр хъэренэм йощӏэ, зыр мэджэгу. И усэ цӏыкӏухэр нэхъ дэгъуэ къытхуеӏуатэ, зыдогъащӏэ икӏи къыдоӏуэ. Тым къысиӏуагъэу, гъэшӏобзэ дахэ, гум къелъэдэж, ным ифэбагъэ спкъымэ ахэт, гъэсэпэтхыдэу, ным къысиӏуагъэу, дахэу сигъашӏэу щызгъэфедэн, синыдэлъфыбзэу, ным къыситыгъэр дахэу згъэжъынчзэ гъашӏэм щысӏон. Албэрд Аминэт иуни ищагуи дахэу зэгъэзэфагъэ, ыгу рихьэу къэгъагъ зэмылӏэужыгъоу къыгъэкӏыхэрэри бэ. Сурэт тхыгъэхэр дэпкъхэм апылъагъэх, ижъырэ хьакури ыгъэкӏэжьыгъ, пхъэ къутагъэхэри дахэу зэтелъых. Тыдэкӏэ умыплъагъэми, бгъэшӏэгъон икъун нэм елъэгъу. Молъ къызэрыгъэгъар, мыбы и къэгъэгъэ цӏыкӏу, зэрынежнэ, зэрыдахэ цӏыкӏур. Мыр и деткэ, мо еплъ. Мыдрейр и внучкэ, мо еплъ. Таурэ фӏыуэ умылъагъун, таурэ зэры... Это псо мыр гъащӏэ яӏэ. Гъащӏэ къязытыр цӏыхура. ӏэ ящызохуэ, садогушыӏэ, псы кӏызокӏэ, чӏыгур зэблызохъу. Вот, апхуэдэурэ сапылъ. Илъэс пчъагъэми тызэгъус, зы чылэми тыщыщ, тызэдеджагъ, тызэпэдруг, гущыӏэм пае. Ны хасэм итхьамат, чылэ гъэдах. Уеупчӏыжьыгъэми, щысэтехыпӏ иунагъокӏи. Цӏыфхэр икӏасэх, къыдищэщтых, ихьакӏэщтых, гущыӏэ дахэ ариӏот, нахьыкӏэхэми джай фэдэ къабзэу апегъокӏы, жъыхэми джай фэдэ къабзэу шъхьащэ афешӏы. Тыфэраз, Аминэт, чылэ зэпсэу пӏощтми. Уичылэ непэ хьакӏэ къызыдахьэ. Зэкӏуалӏэ мыхьэнэшхо иӏ. Аращ, Аминэт зэкӏэми тыфэраз, унэгъо дахэ иӏ, сабый дахэхэр иӏ. Уеолӏагъэми хьау ыӏонэу щытэп. Опсэу етэӏо Аминэт. Зызолъытэж сынасыпыфӏэу. Сыту жыпӏэмэ, щхьэгъусэ сиӏа, адэ-анэ сызэдапӏа, щхьэгъусэ сиӏа, сабийхэр сиӏэхэ. Сабийм и сабиижхэр сиӏэхэ. Арахи, кӏуэ гъащӏэ къыщыбгъащӏэкӏэ гъащӏэр къини хъери зэкӏэлъ. Хъери слъэгъуа, къин гуимыкӏыжхэри слъэгъуа. Апхуэдэу щытми, сынасыпыфӏэу зызолъытэж. Сыту жыпӏэмэ, иджырэ нэси сопсэу, си сабий цӏыкӏухэм сагъэгуфӏэ. Быным и быныжхэм сагъэгуфӏэ, си жылэ сыдэс, си гъунэгъухэр, си ныбжьэгъухэр, сынасыпыфӏэшхуэ. Албэрд Аминэт щыӏэныгъэм щынасыпышӏоу елъытэ. Зэрыадыгэм рэгушхо, адыгэ шэн-хабзэхэр егъэлъапӏэ, икъоджэ гупсэу Улапэ дахэкӏэ къызэрахигъэщыщтым сыдигъуи фэӏорышӏэ. Иунэе музей щиугъоигъэ кӏэн лъапӏэр лъэпкъымкӏэ лъэпсэшӏу зиӏэ нэпэеплъ.